Tribuners, bangunan Bali Puedan di Pura Pase Punuk Dawu roboh atau runtuh tadi siang saat berhembusnya angin kencang yang melanda daerah Kelungkung dan sekitarnya. Jadi bangunan sepanjang lebih kurang sekitar 30 meter ini roboh diterjang angin. Bangunan yang roboh panjang saksi mata Jelmangku ring Pura Punuk Dawu tadi memberikan keterangan jika kejadian itu terjadi sekitar jam 2 siang. Saat itu kurang lebih ada 3 kali angin kencang dan angin ketiga menyebabkan bangunan ini langsung roboh. Tadi Pak Bupati Kelungkung Nyoman Suti juga sudah melakukan perbaikan. Tadi Bupati Kelungkung Nyoman Suti sudah melakukan peninjauan ke Praniki. Bangunan ini karena baru belum lama dibangun. Baca berita selengkapnya di www.tribunbali.com, baca juga koran Tribun Bali, dan jangan lupa follow, like, komen, dan share Facebook, Instagram, dan YouTube Tribun Bali.